أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويوم يطلب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرامه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه. وبسط لهم من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب. فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان. وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود. فتعطرت بوجودها أكناف الوجود. وطرزت برد العالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع
تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان لتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا، وترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظت العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قدرة رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في التعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغ لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلاة وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال، وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال شرف الأصل بوده وحبه، ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسير. أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك عليه سيد السادات يا سيد
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت في هذه الدرة المكنونة والجوهرة الموصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر الكنوز، وكل دابة للقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة. وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعذر الفرح بملاقاة أشراف البريات وبرازه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنوله بالبطون والظهور. فأظهر الله بالوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه حين قرب والوضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب، وأمطار الجود لله على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيج. سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت بين هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور، وأنفذ الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خاص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنة بها المسعود ومشاركة لها في هذا الصماط الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق الصبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. أشرق البدر
عليه وسلم صلوا على محمد صلى الله عليه على وسلم محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على محمد صلى الله صلى عليه الله وسلم على محمد يا ربي صل وسلم صلوا على محمد يا ربي صل وسلم ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم بمحاسن الأخلاق بما تدعو كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولم من مكارم أخلاق سبق وساهم بالمؤمنين حلما ورفقا بل رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا لفظ كسر ولفظ محتوي على المعنى الجازل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وولب الشفيع الرحيم باليتيم والأرملة ومع سهولة هلكه هلبة القوية التي طرد منها فرائس أقوياء من البرية ومن الشد به تعطرت الطرق والمنازل وبأبي ذكره تطيبت المجالس والمحافل وصلى الله عليه وسلم جميع صفات الكامل ينبرد في خلقه وخلقه وأشرف خصوصية فما من خلق ببرد محمود إلا ومطلقا عن زين الوجود أجملت بأسر الحبيب وشانه والولا في مجده ومكانه أوصى بعزك تعالى مجرى أخذت على نجم السهاب عنانه وقد انبسط القلب تدميما فالمقام للنبي الكريم ويكادي معمول بهذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فاسمنا مني أمسكنت عقلا بهذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك يا النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا النبي ورحمة الله وبذلك يسنح وكما يسنح تقديم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع يا رفيع يا رفيع الشان والدرج يا رسول عليك يا رفيع أنت ساكنه ليس محتاجا ليس محتاجا ليس محتاجا إلى السرج يا رسول من عليك يا رفيع الشان ومريد أنت عائده قد أتاه الله قد أتاه الله قد أتاه الله بالفرج يا رسول يا رفيع
منا ارتجي فرجا ربي عجل من ربي عجل من ربي عجل منك بالفرج يا رسول بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الانبياء وعلى المسلمين لما نظم فكر من دارائي الاصحاب المحمدية وقولا توجهت الى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم ان يجعل سعي فيه مشكورا وفي عليه فيه محمودا ويكتب عملي في الاعمال المقبوله وتوجهي بتوجهات الخالصه والصلات الموصوله اللهم يا من اليك توجه الاعمال فتعوض ظافرا على باب عزة تحط رحال فتغشاها منه الفيوضات الغامره نتوجه اليك باشراف الوسائد لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الامين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين ان تصلي وتسلم على تلك الذات الكامله المستودع امانتك وحافظ سرك وحامل رايه دعوتك شامله لا باخبار المحبوب لك والمخصص بشرب والابحار في كل موطن من موطن القرب والمرقب والمظهر قاسم ابنتك في عبادك وساقي وقواسي رشاد لهدك لودادك سيد المكونين واشرف ثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك باجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى اله واصحابه واهل حضره واله حضر اقترابه من احبابه اللهم انا نقدم اليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل اليك بشرف مقامه العظيم ان تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وان تحفظنا في جميع اطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إن لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والموسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزاره وله وظاهره ومن ببرده والشر في وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشوره معالم الإسلام وإيمان والإيمان بأهلها معمورة ومعنى الوصارى واكشف اللهم قربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولاة الأحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على معاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرص المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلى وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه المنصب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin
سيدنا ونبينا ورب روحنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, yang sama-sama kita hormati Ahlul Bait, Bapak Suhari dan keluarga, memohon Allah Ta'ala mencurahkan rahmat kepada beliau, melalui rezeki beliau, mengabulkan hajat-hajat beliau, amin amin ya rabbal alamin. Sama-sama kita hormati para tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu, anak-anak yang berhadir. Semoga dan semoga kita mengadakan acara yang mulia ini di tempat yang mulia ini, insyaallah kita diberikan oleh Allah rahmat sedalam-dalamnya dan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah taala akan luaskan rezeki kita yang halal dan berbarokah, amin amin ya rabbal alamin. Nah itu cukup duduk aja belah, kelihatan belah. Nah kelihatannya lah mau ngasih ulun, kelihatannya lah. Nah jadi kada cukup berdiri, kada lah kelihatan sudah kanan kirinya. Jadi kita menceritakan sedikit tentang apa, maaf pula ada pilot sedikit baru mulai belaknya. Nah, peristiwa-peristiwa yang terjadi di dalam kehidupan Rasulullah SAW itu peristiwa-peristiwa. Sebelum kita masuk di dalam peristiwa apa yang terjadi dalam kehidupan Rasulullah SAW, ada kita telaah dulu, kita teliti dulu Bu, bahwa Nabi Muhammad SAW walaupun dilahirkannya belakangan Bu, tapi bahasa Matapura Bu, paling jago, paling harap abang jagonya ya Nabi Muhammad SAW. Siapa abahnya Nabi Muhammad? Abdul, kakeknya Abdul Mut, datuknya. Nah kan situ aja hafalannya. Hashim. Nah, ya Hashim lah. Ini yang Tuhannya. Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Tak pun kalau enak malah. Abdullah Bu. Jadi Abdullah itu mempunyai dalam sebuah kitab, mempunyai sebuah rupa yang sangat bungas, yang gagah, ganteng, rupawan. Abdullah itu warisi daripada kakeknya Pak Abdul Muttalib, saudagar yang kaya raya, suku Bani Quraisy yang sangat disegani oleh suku Arab kala itu. Dan terjadinya perkawinan antara mamanya Nabi dan abahnya Nabi itu bukan karena pacaran Bu, tetapi dijodohkan dengan seseorang perempuan yang bersuku Zuhroh. Makanya Aminatuz Zuhriyah. Nah itu dijodohkan. Saat itu dalam riwayat umur Abdullah itu berumur kurang lebih 19 tahun Bu. Nah jadi beda tipis sama Aminahnya. Nah anak seumuran Pak. Cuman kawinnya tadi tanpa apa? Pacaran, dijodohkan. Nah suara itu kadang dulu mati dulu. Nah timbul pertanyaan. Misalnya Guru, nah, kayak apa ya Guru supaya kawin tuh jangan ada pacarannya? Kan kebanyakan orang kan nikah pasti pacaran Guru. Bahasa gaulnya tuh rasanya tuh anjing banget. Iya itu. Jadi palah gini ya lah, kita sebagai orang tua Bu, ulun kan punya anak Bu, sama Bu. Kita sebagai orang tua Bu, paling kada ada sedikit membuat batasan Pak. Ya. Bapak pacaran dulu ya, ada anak. Kalau punya anak kan yang ya songong lah, ya songong, ya kan. Tahu lah songong, lengok. Nah ya kayak ikan telengok.
Hah? Apa jad? Luwes. Ya beramian kita lah. Kita anu aja fun aja lucuan. Nah. Nama tadi kisah apa tadi? Kisah apa tadi? Kisah pacaran tadi. Jangan sekali-kali. Kenapa bapaan daurnya? Nah. Mama. Kebiasaan ibu-ibu sedang menggosip. Nah, ustadznya yang ceramah, yang ibu-ibunya ceramah juga di belakang. Kita double ceramahnya malam hari ini. Jadi Abdullah itu tanpa pacaran bu nikahnya bu, bapak tanpa pacaran bisa aja pak kalau kita membatasi anak itu. Nah silahkan dia bergaul bila ya namanya campur sekolah. Karena kalau kita membatasi apa cuman perlu dibatasi lah. Yang perlu kalah jangan ada sampai sekamar bukan muhrim, apalagi berani masuk ke rumah jangan. Itu paling kata dulu paling minim itu kalau di Matapura itu masya Allah alhamdulillah, apalagi kalau di kampung-kampungnya terkenal ulamanya pak, itu membawa wanita yang bukan muhrim aja bu malu gue, bukan bangga bu. Kalau masih sebuah kebanggaan itu sudah nggak ada iman lagi namanya. Lah belah kita bu membaca kitab ini nggak bisa begitu bu. Paling kata kita membanggakan Nabi Muhammad SAW bu. Dengan cara apa bu? Sedikit-sedikit kita mengerjakan apa yang disuruh beliau. Sedikit-sedikit bu, bukan bu kalau air bu beritnya tuh. Ini kan air bu, ada keran. Mau masuklah. Mau. Kalau yang turunnya terlalu deras, coba sedetik demi sedetik. Kalau bahasa Perancisnya step by step, nah ya kan, step by step, nah ya kan, dikit demi sedikit, nah titik, akhirnya kan terisi. Nah itu kita mengajarkan apa yang dikerjakan disuruh Rasulullah SAW. Nah kadang-kadang ini yang banyak lupa. Nah coba perhatikan, bentar aja ulun nih soalnya ada agenda lagi, dua agenda lagi. Nah jadi ini nah. Masalah minum aja sudah banyak yang salah. Kata yang santrinya SMA apa bukan santri minum hingga tangan kanan. Ini kebanyakan nih, apalagi badannya gendut pulang habis makan di kelas apa waktu istirahat. Ini cemilan, ini minum. Itu nggak baik. Nah pegang satu aja pegang nah. Usahakan tangan kanan. Bahkan ulama dulu bu makan semangka bu. Indahnya ulama mengikuti jalannya Nabi Muhammad SAW bu. Ini bukan jalannya Naruto. Ini jalannya Nabi Muhammad SAW. Payahnya. Ini nah memakan semangka itu semangka kan gini kan. Bentuknya kan kebiasaan kita bentuknya kalau di Banjar bu Matapura gini. Ya tatakan. Jadi dimakan sebelah kanan dulu. Nah, tersisa kan sebelah lagi dibalik itu ke kanan lagi, masya Allah itu daripada cintanya kepada Nabi Muhammad SAW. Paham lah? Ayo kita sedikit barang apa yang kita tahu maka kita kerjakan. Itu. Karena kita karena kamu mengerjakan semua pak, sedikit demi sedikit. Nah, ini kan ada dalam sebuah kitab Riyadhus Shalihin. Halaman 39 dan kitab yang lain juga ada dijelaskan. Lalu boleh dicatat boleh. Jadi amalan bacaan supaya tidak mudah kemarah bu ada bu. Di antaranya bu kalau ibu mau marah bu cukup baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu bu insyaallah pak. Karena marah itu sifatnya syaitan yang waswasi di hati kita pak. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, tetapi dalam kitab lain disebutkan bu kalau obat marah bu enak bu. Adik-adik di belakang obat marah itu apa? Orang sering temperamental nih. Kalau bahasa gaulnya ya kan. Bawa berudu bu. Nah itu. Nah guru ulun haid kan perempuan nih. Apa yang ulun amalkan? Baca sholawat bu. Sholawat apa guru? Nah sholawat yang mudah aja bu. Sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Nah itu yang mudah-mudah aja bu. Nah enggak usah yang banyak panjang, mudah. Salawatul qulub itu Allahumma salli ala
ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu kepanjangan Bu, tapi bagus sekali-sekali sambil nyuci baju. Allahumma sholli. Yang anak lewat asik-asik. Ada anunya, tukang anunya. Itu salah juga Bu, bukan seperti itu maksudnya Bu. Nah, jadi maksudnya Bu, kalau memang kita mampu, tadi kata ulun tadi Pak kan, kalau kita mampu mengajarkan sebuah kebaikan yang itu kita mampu kerjakan Pak. Sholat sunnah kan mampu Bu, apalagi yang sudah tidak haid lagi kan di atas 50 kan, menurut ilmu kedokteran kan. Nah itu sudah tidak haid lagi, ya udah kerjakan sholat sunnah. Itu apa yang kurang lagi tanya sama ustadznya, jangan nggak tanya, jangan tanya di Google Bu. Google banyak aliran sekarang Bu. Jangan belajar di Google Bu, sesat Bu, jangan Bu. Ya Bu, kalau kita mampu Bu, nggak belajar di apa live streaming, kalau masih ada gurunya, bahasa mata enggak ditangi Bu. Ditangi, bahasa sini apa? Hah? Apa bahasa sini? Dihadiri. Nah, kalau mau mata pura nih, kalau mata pura ditangi gurunya, dihadiri tuan gurunya di mana? Insya Allah Bu, dengan kita niat hadir untuk ilmu Bu, insya Allah Ta'ala melapangkan rezeki kita. Itu Bu ya, memberkahi rezeki kita. Kalau banyak harta Bu, kalau nggak berkah Bu, ya Allah pusing 7 keliling Bu. Punya Alfat 2, Waktu 3, tapi mengaji nggak bisa. Sholat, ya Allah seminggu sekali, Jumat doang sholat. Ini kalau ke kubur ini, baru dikubur itu sudah meletak kuburnya. Bagikan film FTV Indosiar itu meletak kuburannya ya, bukannya Indosiar aku menangis tuh, bukan itu kalian perempuan lah, itu bukan keadaannya lagi Pak ini. Iya nih ada lagi yang bahas sama tuh pembalik mur nih, yang ulun bikin kesel nih apa di SCTV apa film apa tuh? Hah apa lain sampai bin akhirnya? Hah? Iya sinetron SCTV ini yang favorit wanita nih sinetronnya, gak diinget Kak. Udah tunggu menit lagi nah. Siapa Pak? Menyembunyikan dia. Nah itu jangan ya dikurang-kurangi lah nonton itu lah, nonton yang ya ibaratnya apalagi untuk merusak moral, saking menjiwainya nonton sinetron. Masya Allah, itu suami dulu pelampiasan, dulu percobaan, baru selesai katanya nonton sinetron ya kan. Ya lebih baik dulu kalah tukang bubur naik haji kan teh penuh hikmah tuh. Nah itu Haji Sulam ya kan, tukang bubur naik haji. Nah itu Masya Allah la quwata illa billah. Sekarang kita masuk pembahasan terakhir masalah Nabi ini. Kalau di tauhid pandu namanya a'radul basyariyah, Nabi bersifat kemanusiaan. Nabi itu Bu manusia Bu, walaupun Nabi itu sesempurnanya makhluk hitam Allah. Mimil fam alifil am, mimil fam nunil hajib. Alif hidung beliau, mim mumpung beliau, nun kening beliau. Tetapi Nabi tetaplah manusia. Nabi bisa meninggal dunia, Nabi bisa bersedih, Nabi bisa tertawa Bu. Itu semua menjadi pelajaran bagi kita umatnya Nabi Muhammad SAW sampai akhir masa Bu. Apa yang dicontohkan Nabi Muhammad SAW Bu, ketika menghadapi kesabaran, gak usah mengeluh. Tetapi Nabi juga punya rasa. Tatkala meninggal anaknya Ibrahim, Nabi sangat sedih Bu, sampai mengeluarkan air mata Pak. Lalu sahabat menegur Nabi, wahai Rasulullah, sampaian menasihati kami bahwa tidak boleh berteriaknya Bu,
dengar bu, kalau musibah bu 3 yang dilarang bu. Yang pertama, jangan berteriak keras, tidak suamiku, nggak boleh bu. Kalau ada musibah bu, termasuk kematian. Yang kedua, jangan syakol juyub, jangan merapit-rapit, mencabik-cabik baju bu, nggak boleh. Yang ketiga, jangan menggundul halqurasi, menggundul kepala. Ini binian rambut bagus sudah panjang digundul gara-gara laki meninggal dunia. Nah itu, untuk apa aku hidup, separuh jiwaku sudah tidak ada. Ya kan? Itu jangan sekali-kali itu ditegur oleh Nabi Muhammad SAW itu. Nah terus Nabi, karena musibah anak beliau Ibrahim meninggal kan, maka masih kecil kan. Lalu Nabi menangis Nabi. Lalu sahabat nanya tadi, Rasulullah kenapa sampean menangis? Sedangkan sampean baru mengeluarkan bahwa 3 tadi dilarang. Kata Nabi, menangis itu tidak ada dalam 3 kategori kan. Yang penting kan tidak berteriak pak. Kalau menangis terseduh-seduh namanya itu ya kan. Cuma keluar air mata. Orang yang menangis keluar air mata menandakan dia mempunyai sifat kasih sayang dan sifat Rahman Rahim yang luar biasa pak. Itu biasa. Kalau orang putus pacar bu, gimana bu? Menangis loh bu. Pada kau guring ku menangis, nah ya kan. Lagunya aja ada Rosa. Tiap malam Rosa menyanyi di Indosiar ya kan. Padahal diputar gitu-gitu juga filmnya. Daripada menjadi tontonan ibu-ibu. Nah ya kan. Laki kada dimasakkan lagi, kada dibikinin masakan. Laki mau minum, dah tanggung filmnya pak. Ya Allah ya Rabbi. Jangan bu, ya pak, jangan bikin laki-laki kan sinetron kan masih ada sambungannya, ya kan? Iya itu. Nanti kalau laki sudah meninggal dunia baru menyesal. Nah itu janganlah. Nah, itu. Jadi Nabi sewaktu ketika dalam kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan, panduai, suatu ketika waktu menang peperangan, halaman 36. Waktu menang peperangan itu sahabat berbagi bu. Kalau dulu bu perang berbagi harta goni, harta perang, harta rampasan perang. Nah lalu ada terdengar kabar sayup-sayup kabar bahwa Nabi itu tidak adil dalam masalah membagi harta kepada para sahabat yang membantu Nabi dalam berperang, memenangkan sebuah medan peperangan. Sampai kabar burung itu ke telinga Nabi, kabar yang tidak mengenakan hati. Lalu hati Nabi itu tidak enak. Nah itu menandakan Nabi punya rasa seperti kita, punya nggak enak rasa. Nah itu, nah, ya kan? Jadi Nabi itu nggak enak hati mendengar apa tadi, bahwa ada yang mengatakan Nabi tidak adil. Lalu apa yang dilakukan Nabi? Nah perhatikan. Nah apa yang dilakukan Nabi? Apakah mengambil pedang lalu menghunus musuh? Apakah diam-diam menyantet musuh? Ada. Atau apakah yang lainnya dilakukan, artinya yang perlakuan yang sama seperti apa yang mereka lakukan? Lalu Nabi, apa yang Nabi lakukan? Nabi lakukan adalah introspeksi diri. Nabi mengajak kepada para nabi-nabi terdahulu. Nah ini perlu kita pak. Kalau kita susah bu, jangan kita merasa kita paling susah bu. Banyak yang dulu bu yang susah. Jangan yang boro-boro yang dulu. Mungkin dalam satu dunia ini banyak yang lebih susah dari kita. Satu roti makan 5. Satu roti samaan bahasa mata kurang makan 5 orang satu roti. Biasa aja mereka di Afrika tuh, biasa aja. Kita ya Allah satu orang 2 piring. Iya ngeluh aja, nggak usah ngeluh bu, nggak usah syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah, kata lagu Demasif. Ya, syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Nah itu syukuri bu. Itu Nabi bu. Jadi Nabi Pak mengajak kepada para nabi terdahulu yang dimana mereka dimusuhi juga oleh kaumnya. Jadi hal biasa aja sudah bu, setiap nabi itu ada haters bu. Setiap ulama tuh pasti ada pembenci bu. Biasa. Karena Muhammad SAW sampai mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad itu semua ada pembencinya, itu semua ada hatersnya. Jadi jangan merasa tersinggung, jangan merasa tersinggung, jangan merasa ya apalah,
Pokoknya jalan terus, amal baik itu jalan terus. Apakah majelis ta'limnya jalan terus, majelis hadusinya jalan terus, Bu. Nah, Ibu suka ke majelis ta'lim jalan terus, Bu. Jangan terpengaruh keadaan, Bu. Kaya kah? Atau haratan bokeh kah? Bokeh. Atau kanker, kantong kering ya. Nah, terus mengaji, Bu. Terus mengaji. Niat mudah-mudahan kawal terus di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin di sini yang disampaikan dan ada berkahnya. Mudah kita dipertemukan di pertemuan yang akan datang. Kalau ada salah kata mohon maafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.